¡Oh, no! El bebé Spooky sigue llorando. No hay forma de hacer que pare. Lo hemos intentado todo, incluso las mejores muecas. Pero no deja de llorar. ¡Ay! ¿Y si probamos con un libro de soniditos? Este es un libro para aprender sonidos de Navidad. ¡Mirad! ¡Un coro navideño! Y cuando pulsamos el botón, les escuchamos cantar villancicos. ¡Oh! ¡Mirad! ¡Es Papá Noel! ¡Oh, oh, oh! ¡Feliz Navidad a ti también! ¡Guau! ¡Campanitas! ¡Me encanta ese sonido! Y, por último, el acogedor sonido de la chimenea. Podría oírlo durante horas. ¡Qué relajante! No solo hemos conseguido que el bebé deje de llorar, sino que no pare de reír. Estamos deseando ver a Kangu en el concurso de pintura. Espero que los pintores jueguen limpio. ¿Qué hace aquí el Dr. Spooky? ¡Oh! ¡Esto parece un plan súper malvado! ¡Espera! ¿Por qué Kangu no puede controlar el pincel? ¡Oh, no! Parece que el Dr. Spooky está controlando el pincel de Kangu. ¡Tenemos que detenerlo! Esto parece un trabajo para el equipo Super Zoo. ¡Vamos, equipo Super Zoo! ¡Toma ya, Dr. Spooky! ¡Oh, no! ¿Qué hará ahora el equipo Super Zoo? ¡Ajá! ¡Increíble, Katy! Recuerda, Dr. Spooky, el equipo Super Zoo siempre gana. ¡Una fiesta de zumos saludables! Vosotros sí que sabéis pasarlo bien, equipo Super Zoo. ¡Oh, no! ¡Los Spookers se llevan a Granny! ¡Qué malo eres, Dr. Spooky! ¡Vamos, equipo Super Zoo! ¡Hay que hacer algo! Averigüemos dónde está Granny. ¡Oh, no! ¡Esto es terrible! ¡Solo vosotros podéis rescatarla! ¡Mapa! ¡Muéstranos dónde tenemos que ir! ¡A las cápsulas de transformación!
¡Manos a la obra, equipo Super Zoo! ¡Ahí está la cueva! Granny tiene que estar dentro. ¡Ahí arriba! Necesitamos una buena idea. ¡Claro! Monkey puede elevarse con globos y abrir la jaula de Granny con su super fuerza. Pero para que llegue a la misma altura, necesitamos atarle el mismo número de globos que sujetan la jaula. ¿Nos ayudáis a contar los globos que sujetan la jaula? 1, 2, 3, 4 y 5 globos. ¡Genial! ¡Es hora de pintar, Kangu! Ya sabes, hay que pintar 5 globos. 1, 2, 3, 4 y 5 globos. ¡Estupendo! ¡Tu turno, Monkey! ¡Lo conseguimos! ¡Yuhu! ¡No puedes con el equipo Super Zoo, Spooky! ¡Oh, no! Spooky está pinchando los globos con su mosquito robot. ¡No! ¡Justo a tiempo! ¡El equipo Super Zoo ha vuelto a conseguirlo! ¡Aplasta a ese espía, Katy! ¡Sayonara, Spooky! ¡Ja, ja! ¡Hola, equipo Super Zoo! ¿No es muy tarde para picotear? ¿No es muy tarde para bailar? Por fin alguien que parece que se va a la cama. Yo también estoy alucinando, Granny. ¡No te oyen, Granny! ¡Ya es muy tarde! Granny tiene razón. Tenéis que ir a la cama. ¡Venga, a la cama! Muy bien, haced lo que queráis. ¡Buenos días! He dicho buenos días. ¡Ay, señor! ¿Qué? ¿Qué está sucediendo? ¡Oh, no! El malvado Dr. Spooky lo está llenando todo de basura. ¿Y el equipo Super Zoo? ¡Leo! ¡Por fin os ponéis en marcha! Eso te pasa por no dormir bien. Yo tampoco tengo ni idea de lo que hacen, Spooky. Eso te pasa por no dormir bien. La que está liando, Spooky. Esto ya parece una broma. ¡Equipo Super Zoo! ¡Vamos! ¡Aquí está Katy! Esto te pasa por no dormir bien. ¡Eo! ¡Que hay que salvar el mundo!
pasado mientras tú estabas dormido. Tenemos que detener al robot y limpiar el campo. Poneos las pilas, chicos. Hay que detener a Spooky. ¡A las cápsulas de transformación! ¡Katy! ¡Monkey! ¡Kangu! ¡Hola! ¡Vamos! ¡Vamos a darle caña a este robot! ¡Cuidado, Katy! ¡Tu bomba ninja ahora es una bola de pelo! ¡Por los pelos! ¡Nunca mejor dicho! ¡Tu turno, Monkey! ¡No, Monkey! ¡Vamos, Kangu! ¡Hoy todo sale del revés! ¡Cuidado, Granny! ¡Vamos, equipo Super Zoo! ¡El robot se lleva a Granny! ¡Haced algo! ¡Oh! ¡Oh! ¡Cómo mola! ¡Genial! Ahora vamos a demostrar todo el poder del equipo Super Zoo. ¡Justo en el blanco! ¡Adiós! ¡Sois los mejores! Y formáis un gran equipo. ¡A dormir! Y recordad, si no queréis que las cosas salgan del revés, pronto en la cama os tenéis que meter. ¡Dulces sueños! ¿Qué está tramando ahora Spooky? ¡Qué espejo tan raro! Tiene un botón malo y enfadado y un botón bueno y feliz. ¿Y ahora qué? ¡Es un espejo mágico! Oh, pues a mí me gustaban las flores. Un buen día para cuidar del medio ambiente, como siempre. ¿Qué hace ahí el espejo? Kid, creo que no es. Claro, niñas y niños. Lo que ocurre con este espejo es que si pulsamos el botón verde, sale una versión amable y buena, pero si pulsamos el rojo, sale una versión malvada. ¡Pero qué malo! Y tú eres el culpable de que ahora haya una versión malvada de Kid, Spooky. Tranquilo, Kid, te ayudaremos. ¿Y ahora cuál es tu plan? ¡Malo!
es la versión mala de Kit, es la versión mala malísima. Abuela, por favor, tenemos que hacer algo. Sí, equipo Super Zoo. Es la versión maligna de Kit. Su reflejo en el espejo. Hay que detener al Kit maligno y salvar al verdadero Kit. ¡A las cápsulas de transformación! Monkey. Kangu. Parece que al Kit malo no le gusta nada el arte de Kangu. Reconozco que es un chiste un poco malo, pero ha sido efectivo. Policía del arte, queda usted detenido por ser malvado y tener un pésimo gusto. Claro, seguro que Kit está en la nave de Spooky. Pero ¿cómo podemos subir hasta ahí? ¡Eres increíble! ¡Perfecto! ¡Toma ya! ¡Ey! ¡Cuidado! ¡Guau! ¡Increíble! ¡Venga! ¡Tenemos que encontrar a Kit! ¿Estará ahí dentro? Perdón por interrumpir. Veníamos a salvar a Kit. ¡Oh, qué monada! Recordad, niñas y niños, todos podemos tener un lado malo. Lo importante es cultivar nuestras buenas acciones y así conseguiremos tener muchos amigos. ¡Guau! ¡Qué buena pinta tiene esa manzana, Katy! ¡Katy! ¡Se te acaba de caer un diente! ¡Estás radiante! ¡Granny! ¡Kit! ¡Tenéis que ver esto! ¿Por qué estáis tan contentos? Parece que la abuela tiene algo que contarnos. Había una vez un niño que su diente perdió. Cuidadosamente, bajo la almohada lo escondió. Como un lirón, toda la noche durmió. Mientras dormía, un hada el diente se llevó y un regalo allí dejó. Ya entiendo, Katy. Si dejas el diente bajo la almohada, el hada de los dientes te dejará esta noche un regalo. ¡Esto es genial! Vamos, Katy, busquemos a los demás para contárselo. ¡Mirad el diente de Katy! ¿Qué creéis que le traerá el hada de los dientes? Es muy guay, ¿verdad? ¿Pero qué? ¡Nos han robado el diente! ¿Será posible? ¡Oh, cómo no! Esto es obra del Dr. Spooky.
Tranquila, Katy. Recuperaremos lo que es nuestro. Kit, dinos dónde está el diente. ¡Vamos! Ahí está el diente. Hay que ir a recuperarlo a la base del Dr. Spooky. ¡A las cápsulas de transformación! ¡Ahí estáis! Y aquí está el equipo Super Zoo. Más vale que les devuelvas el diente. ¡Ahora recuperémoslo! ¡Dejad de jugar! ¡Queremos ese diente! ¡Ahora! ¡Cuidado! ¡No! ¡Qué egoísta eres, Spooky! ¡Oh! Sí que le gusta viajar a ese diente. Disculpe, señor pájaro. Disculpen, señoras abejas. Ups, y ustedes también, señores árboles. Perdón, Topito. Oh, ¿en serio? Definitivamente el diente se ha ido lejísimos. ¡Qué malo eres, Dr. Spooky! No creo que podamos recuperarlo. ¡Oh! ¡Kangu tiene una idea! ¡Bien pensado, Kangu! Con esas lupas no se nos escapará ni un detalle. Look Detective al completo. ¡Encontraremos el diente! ¡Manos a la obra! Parece que por aquí no han visto nada. Veamos si Kangu tiene más suerte. Parece que a Spooky le encanta tirar cosas por aquí. Un momento. Quizá ese topo sepa algo del diente. Oiga, señor topo, pónganos fáciles las cosas. Parece que alguien ha visitado al dentista. Muchas gracias, señor topo. Eso es, Katy. Para que el hada de los dientes te traiga un regalo, tienes que dejar el diente debajo de la almohada. Y ahora, a soñar. ¡Buenos días! ¡Katy! ¡Mira debajo de la almohada! Creo que alguien ha venido esta noche. ¡Oh! ¡Ahí está! ¡El hada de los dientes ha venido! El equipo Super Zoo siempre vence. ¡Así me gusta! Reciclar para salvar el planeta al estilo Super Zoo. ¿Qué aspecto más raro tienen estos conductores, no os parece? Además me suenan de algo. ¡Rumbo a la planta de reciclaje! ¿Qué?
¿Doctor Spooky? ¡Claro! ¡Los conductores son spookers! ¿Dónde les está enviando Spooky? ¡No! ¡Están llenando todo de basura! ¡Parad, por favor! ¡Amigo Topo! ¡Mira cómo lo han dejado todo el malvado Doctor Spooky y sus secuaces! ¡Ahí están esos bandidos! ¡Hay que buscar ayuda! ¡Y aquí están los mejores superhéroes del mundo! Chicos, hay que centrarse. Como lo veis, el Doctor Spooky ha vuelto a hacer de las suyas. Kit, muéstranos en tu ordenador la solución. ¡Ajá! Hay que recoger la basura y meterla en la planta de reciclaje. ¡A las cápsulas de transformación! ¡Katy! ¡Monkey! ¡Kangu! ¡Vamos a salvar el planeta! Pinta un enorme recogedor de basura, Kangu. ¡Eo! ¡Estamos aquí, bacalaos! ¡Venid a por nosotros! Y mientras tanto, Kangu recogerá toda la basura. ¡Eso es, Kangu! ¿Pero qué? ¡Qué gusto da reciclar! ¡No! ¡Spooky ha llamado a su robot! ¡Monkey! ¡Katy! ¡Tenemos que ayudar a Kangu! ¡Ajá! ¡Tenemos unos nuevos aliados! Hay que pensar en un plan de emergencia. ¡Menuda trampa estáis preparando! ¡Genial! ¡Ahí os quedáis, pringados! ¡Eo, robotito! ¡Ven hacia aquí! ¡Justo donde queríamos tenerte! ¿Qué hace Monkey? ¡Oh! ¡Una reja súper resistente! Eso sí que es una buena forma de reciclar. Y aún faltáis vosotros. Mirad qué panda de bacalaos ha atrapado Katy. ¡Qué limpio está quedando todo! Pero aún falta un pequeño detalle. ¡Buen viaje y hasta la próxima! Ya era hora de que limpiaras tu nave, Spooky.
Oh, pero no de esa manera. No te pases malgastando agua. Doctor Spooky, cierra el grifo mientras no estés usando la manguera. ¡Y los Spookers jugando! Oye, ¿es que no sabéis las consecuencias de malgastar agua? ¡Oh, genial! Mire, una manera de desperdiciar agua. ¿En serio? ¿También tenéis globos de agua? ¡Esto es el colmo! ¡Estáis secando el lago! ¿A quién llamará la sirena? ¡Sí! ¡Al equipo Super Zoo! Veamos cómo podemos solucionar este problema. Hay que hacer todo lo posible para cerrar el grifo. Así el lago podrá volver a ser el que era. ¡A las cápsulas de transformación! ¡Katy! ¡Monkey! ¡Kangu! La situación es peor de lo que pensábamos. Ahí están esos caraduras. ¡No! ¡Resiste, equipo Super Zoo! ¡Estupendo, Katy! ¡La! ¡Katy es invencible! ¡Eso es! ¡Buena idea, Monkey! Así el agua dejará de salir de la manguera. ¿Dónde crees que vas, Doctor Spooky? Oh, parece que hay demasiada presión. ¡Es hora de cerrar el grifo! ¡Katy vuelve a ganar! ¡Hay que cerrar el grifo! ¡Ya! ¡Justo a tiempo! ¿Por qué estáis enfadados? ¡Oh, claro! ¡Falta un detalle más! ¿Qué? ¡Justicia para el Doctor Spooky! ¡Bon voyage! ¡Claro! ¡El lago sigue estando vacío! ¡Qué buena idea, Kangu! La naturaleza en su máximo esplendor. ¿Hay algo más bonito que eso? El buen trabajo en equipo es siempre tan satisfactorio. ¡Hora de celebrarlo! Doctor Spooky, tú también estás invitado.